Ve cerrando el video, que esto es para gente que entiendan de todo, cero profesionales. Te tengo un temita que por ahí le dicen brucismo. Eso es cuando tú te pones a maticar de noche sin comer. Y amanece con un dolor como que tiene el día entero maticando caña. El asunto es que tu sistema nervioso se descontrola. Porque estás tan cansado, tan estresado todo el día, que tu sistema nervioso se desploma. Y como la soga se parte por lo más débil, tu boca sufre. Tus dientes se desgastan y hasta tu autoestima baja. Siempre estás agotado, cansado, destruido. Pero hay soluciones innovadoras para ti. Así que dame un toque.